1959 елдің 7 апрелінде Ереклі ауылында туып өсіп, бүгінгі күнде Мәқсут ауылында ғұмыр кесірусі Тәлғат Хүрмәтұлы Мүліковті 60 яшілік юбилейі менен тұрмыш иптәші һәм балалары тәбриклей. Қадірлі атайыбыз, хине 60 яшілік ғұмыр байрамың менен қайнар құтлайбыз. Бізді аяққа бастырып, олы юлға сығарғансы әсәй менен икігізге көп хынаулар көрерге тура келгендір. Бізді қадірләп өстіріп, тұрмышта өз юлыбызды табырға ярдам еткенігіз, яратып хүйіп, бізді қайғыртқанығыз, ғаділікке үйреткенігіз үшін сізге зор рәхмәт. Хәзер барыбызда бұл тұрмышта үз аллыбыз, һеҙҙең йөҙгә ҡыҙыллыҡ килтермәҫкә тырышып йәшәйбеҙ. Һин атай беҙҙең өсөн һәр саҡ оло йәнле, киң күңелле кеше, таянысыбыҙ, ышанысыбыҙ, кәңәшсебеҙ, балаларыңа, туғандарыңа сабырлыҡ, шәфҡәтлек, изгелек өлгөһө. Атай, туған нигеҙгә ҡайтҡан һайын ҡолас йәйеп ҡаршы алыуың, балаларым тип өҙөлөп тороуың өсөн мең рәхмәт. Һин ейән-ейәнсәрҙәреңә лә яғымлы дәүәтей. Үйебеҙ һәр ваҡыт йәмле, ризыҡлы булһын. Балаларығыҙҙың, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙҙең игелеген күреп, әсәй менән бер-берегеҙгә ҡыуаныс, терәк, ышаныс булып, оҙаҡ ғүмер итегеҙ. Алдағы көндәрендә лә һау, сәләмәт булып, беҙҙең шатлыҡтарға һөйөнөп йәшәргә насип булһын. Әсәй, һиңә лә яҙғы ҡояш нурҙарындай аяҙ көндәр, иртәләр, ишәнлек, һаулыҡ, йән тыныслығы, оҙон ғүмер, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Килер көндәрең тик шатлыҡта ғына үтһен, гел шулай көләс, яғымлы бул, беҙҙе һөйөндөрөп, оҙаҡ йәшә. Ҡотло булһын атай тыуған көнөң, бәхеттәрең килһен үрелеп, ҡыуаныстар ғына юлдаш булһын, йәшә шатлыҡтарға төрөнөп. Рәхмәт атай барыһы өсөн дә, беҙ бәхетле һинең яныңда, һин ҙур терәк беҙгә ауыр саҡта, тормош йәмле тик һин барында. Йәшә әле бер ҙә бирешмәйсә, баш эймәйсә ҡырыҫ елдәргә, йәшә ерҙә яҙғы гөлдәр булып, терәк булып беҙҙең иңдәргә. Хөрмәтле юбиляр, яҡын кешеләрегеҙ, тормош иптәшегеҙ Лилиә, ҡыҙығыҙ Әлиә, кейәүегеҙ Фидаил, улығыҙ Дамир, киленегеҙ Диана, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ Линара, Сабина, Иҙел, Айдар, изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Балҡырттары гүләп ҡыуаналыр, суҡ күкәләр сәскә атҡанында. Мин шатланам туғандарым менән, атай нигеҙенә ҡайтҡанында. Атай йорто алтын бишек икән, унда үҫтек, ҡыҙҙар уланылар, әй һағынып бергә осрашыуҙар, үҙе бер ғүмер бит туғандар. Атай йорто алтын бишек икән, унда үҫтек, ҡыҙҙар уланылар, әй һағынып бергә осрашыуҙар, үҙе бер ғүмер бит туғандар. Урал бөркөттәре ҡыуаналыр, саң-саң итеп күккә ашҡанында.